Suscríbete a nuestro canal y toca la campana de las notificaciones. Manualidades Eli. Aprende y crea. 13 ideas para decorar chimenea en Navidad. Idea 1. Decoración elegante. Idea 2. Guirnalda y cuadro. Idea 3. Chimenea con sombrillas. Idea 4. Chimenea sencilla. Idea 5. Decoración con pinos. Idea 6. Chimenea con cartón. Idea 7. Chimenea con corona y guirnalda. Idea 8. Decoración con rollos de papel. Idea 9. Decoración con flores y estrellas. Idea 10. Decoración con cajas de regalo. Idea 11. Decoración con fotos y corona. Idea 12. Chimenea sencilla. Idea 13. Esferas navideñas y adornos. Ha llegado la Navidad. Comienza desde ya a crear hermosos adornos navideños para tu hogar y no te pierdas ninguno. Suscríbete a nuestro canal y toca la campana de las notificaciones. Manualidades Eli. Aprende y crea.